samedi, yama ganano. Donc voilà, donc haray ko DJ Dia woni ka Jama TV. On tigi ɗa andi, l'émission s'appelle Sénéguinée Diaspo. Donc haray mi salmini tout le monde, en tout cas. Tous ceux qui sont scotchés, connectés un peu partout à travers le monde. Donc haray mi salmini les auditeurs, les auditrices, les téléspectateurs, tout le monde. En tout cas, merci les amis de l'autre côté, en tout cas, depuis la Médina, wonɓe kadi, en tout cas, ka diaspora, wonɓe ndaarde Sénéguinée Diaspo avec DJ Diao, comme je disais tout à l'heure, en tout cas, donc haray hiɗen mari invité ɓe molanaɓe. Donc voilà, on tigi ɗon andi fewndo actualité ji ɗin ko woni feƴƴude kon ka saare. Haray en salmini tout le monde, en tout cas, donc voilà, haray on waɗay tout 78, en tout cas, waɗon 116, waɗon 82, waɗon 38, en tout cas, accéder dans cette émission. Donc, weltanen tout le monde, weltanen mon ami, mon frère, Mr Magala Pita, merci aussi à Floman, en tout cas, merci à DJ Junior, merci à tout le monde, en tout cas, kala mo annduɗaa hoore ma hiɗa ndaarude Jama TV. Quant à moi, DJ Diao, haray vraiment mi salmini on fota wona seeɗa. Donc, sans plus tarder, donc, ma ndaaren clip goto après on revient sur le plateau de Jama TV avec DJ Diao dans Sénéguinée Diaspo. Si c'est bon, DJ, on regarde un clip, après on revient sur le plateau de Jama TV. Merci beaucoup en tout cas. Donc voilà le groupe Jammo here. Donc Yama Garano, merci en tout cas à tout le staff, hein. Merci à mon ami, hein, Big Daju, hein, de l'autre côté depuis aux États-Unis. Merci en tout cas à Big Soul aussi, en tout cas, de l'autre côté depuis Guinée-Conakry. Merci à Tisbi Flo en tout cas. Merci à Mr Touramen en tout cas. Merci toute l'équipe en tout cas. Kala mo annduɗaa hoore ma hiɗa wallitaade Jammo here. Donc voilà, Yama Garano en tout cas. Yo jama on haɓɓo ha fewndo meɗen waɗde kadi challenge ɗi annduɗaa hoore ma vraiment. Kala waɗɗo challenge vidéo en tout cas, donc ɓurɗo laɓeede en tout cas, haray Yama Garano, il y a un quota qui est là, donc voilà, il y a 1 million de francs guinéens, donc voilà, ça c'est en raison de 70 000 francs CFA, donc le quota est déjà là, donc haray kala waɗɗo challenge, donc heɓay vraiment ce somme là, donc haray mi weltanike tout le monde, en tout cas, mi salmini tous qui sont scotchés connectés. On waɗay tout 78, hein, donc 116, waɗon 82, waɗon 38, en tout cas, weltanen kadi, en tout cas, donc voilà, le président alias de la sous-région, donc voilà, président Malal, merci beaucoup, merci aussi Safiatou, en tout cas, donc voilà, Safiatou Camara, mais Safiatou Bari, hein, ce n'est plus Camara, en fait, voilà, Madame Bari, merci beaucoup. Safi, merci aussi à Dio Diallo, merci en tout cas. L'infatigable DJ Bella Jolie, voilà, Bari Diabal lol, voilà, entre guillemets, quoi, yaa ma gën a xam. Donc, merci beaucoup, hein, donc ça c'est l'ami intime de Badiane, quoi, DJ Bella Jolie, donc vraiment, c'est l'homme fatigable, mais bi ngoɗum kirri me Bella, quoi, a faami, parce que gogo giɗo jama, a faami, donc moteur par ɗo, quoi. Donc vraiment, ɗen ne mi jalna ɗum moƴƴa, quoi, à Grand Théâtre. Donc, ara vraiment, merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, les amis qui sont depuis Pikine, hein, Impec, en tout cas, Camara Thiaroye. Merci à Aïssatou Keita. Donc, ara men salmini tous qui sont scotchés, connectés. Donc voilà, wonɓe ndaarde Jama TV. Donc, ara, comme je l'avais dit, donc voilà, hiɗen mari invité molanaɗo. Donc, sonnaajo wonɗo, elle aussi, elle se débrouille pas mal donc dans la musique. Donc c'est vrai que fewndo hiɗen anndi musique on, c'est pas facile, hein, parce que fewndo tendance on no woodi. Donc voilà, musique on, c'est pas facile, hein, parce que franchement, yimɓe buy no sonji e musique on, quoi, en tigi ɗen anndi, quoi. Donc jaar jaar mi bana lool, machallah. Donc haray en salmini en tout cas wono Halima, donc en salmini Sister Binet, donc voilà, en salmini aussi Ze Mali, Ze Leluma, donc en salmini en tout cas sonnaaɓe wonɓe waɗde musique ɓen fof. Donc haray sans plus tarder, donc on va prendre, donc elle s'appelle Binta Tamba, en tout cas, donc haray, pourquoi je l'invite? Parce que franchement, c'est une dame, vraiment, himo wakkile ko woni waɗde ko, machallah. Donc haray en ƴettay tun Hajja Binta Tamba, wiyen mo assalamu aleykum, Binta Tamba, no wayi? Aleykum salam. Ye, ɗa ɗaati de, taga menen ɗo, il faut que je waɗa show, parce que mi anndu ma ɗo. Ka yaral ɗum on to, ka kono woni. No wayi? Ça va, alhamdulillah. No welde? Yettude Allah. Ok, salmin téléspectateur ɓe ɓen quoi. Ok, min, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salmina fof, mi salmito fof. Toujours mi salmina famɓe wonɓe en heɗitaade ɓen. E ɓe heɓaali feere heɗitagol ɓen fof. O ko ittaɗo, o ko Yette Bari ɓen. Yette Bari ɓen no mi salminaali de woɓɓe e maɓɓe. E, accu de, fiyon no. Fiyon no. Non, ko woɓɓe maɓɓe mi salmini, woɓɓe maɓɓe mi salminaali. Ok. Donc, haray, merci beaucoup en tout cas. Donc, Binta Tamba, donc, haray, première des choses d'abord, déjà, la question que je vais commencer avec toi. Donc, Binta Tamba, ko honde tuma fuɗɗi waɗugol musique? Depuis quelle année, au fait? Duuɓi honɗi fuɗɗa waɗde musique? Tigi, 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 tigi. Binta Tamba neeɓi ko fuɗɗi waɗugol musique, mais yaltugol e musique on ko depuis 2013. 2013. Machallah, neeɓi, hein? Anndi donc, an e Halima en woɗɗondira seeɗa, parce que Halima ko 2014 o fuɗɗi musique, an kadi, machallah. Donc, voilà, donc depuis 2013, donc, haray hiɗa waɗde ko wiyetee ko musique, ok, on est d'accord, mais est-ce que 2013 jusqu'à nos jours, est-ce que a participi e concert ji, et puis ban kadi a waɗi clip ji walla a tawama e festival ji walla franchement hannde musique o wonɗa waɗde kon, est-ce que hiɗa ressenti carrément exactly vraiment hiɗa gañude, est-ce que tu es en train de gagner ta vie dans la musique quoi, en fait? E alhamdulillahi, ɓay bani adamajo ko jokkuɗa o, ko ɓay haray ɗa yiɗi avantage muɗum. Si mi inni ɗo hannde mi alaa e gañaade e muɗum, ɗuuɗuɓe nder ton ɓe gomata, parce que huunde so a yehi arano, a watti deuxième, a watti troisième, haa toujours a ƴetti ɗum ɗon a waɗi métier ma ɗen, ko ɓay alhamdulillahi rabbil alamina, ɗa heɓude ber arsike ma o. Ouais. Ok, c'est très bien en tout cas, parce que la plupart, en tout cas, donc, sonnaaɓe waɗooɓe musique ɓen, donc, haray toujours ko wiyetee kon a faami, e honno chantage ji no woodi, tentation ji no woodi, donc, est-ce que kadi ɗin difficulté ji fof a fotti e mum, wonde hiɓa jeune jo wonɗa hoore ma vraiment, on tigi na hiɗugol ko wonɗa waɗde kon quoi, mais haray mari intérêt e ma, a faami, après ina ma ɗo ma produit de walla no ma waɗande clip, ya hande ta vraiment, ko déception marɗa e mum quoi, est-ce que a heɓi si waɗi difficulté ji quoi? Ɗin ɗon piiji min heɓii ɗin. Mi heɓii ɗin piiji. Woɓɓe ɓen ara inna ko fii wallugol ma, tawa na wallugol ma, ɓe faala ko ɗanningol ma. Ɓen armi walla ma huɓɓa hara kono ɗanoraa ɓe jokkiri. So tawi woni a jokkii faale maɓɓe on e yewtere maɓɓe nden, yahoya haa nder, tawa na ɗum ɗo wonto. Mais sa golliri hakkille ma ɗen e hoore ma nden, yi'oya an ko nafay ma kon. Parce que hannde goɗɗo ta jokku faale goɗɗo e yewtere goɗɗo, jokku ko nafay ma kon. Bien sûr. Très important, en tout cas, donc voilà, parce que ça, c'est des questions qui est là. Franchement, haray ko wiyeten vraiment, kala wonɗo ko game, on nanda hoore ma vraiment, que tu sois promoteur ou bien que tu sois DJ, you know, donc franchement, yimɓe ɓe wonu consciencieusement, tu vois, wallito sonnaaɓe. Mais c'est vrai que onon sonnaaɓe yiɗo waɗde musique, mais est-ce que hannde musique mo wonɗon waɗde on, est-ce que tu penses un jour, au fait, hara tu vas te retrouver en Europe, ou bien tu vas te retrouver, en tout cas, quelque part, tawata vraiment ko musique ma on ma ton quoi, en fait? Ouais. Est-ce que musique ma on ɗa hiɗa tanƴini ko ko wonɗa waɗde ɗo no amana ɓuɗo Europe? Ah, ɗo ko tama o jokka, on tigi no tanƴini, sey kadi ko faale mum o, yahay meeɗa faale huunde, Allahu subhanahu wa ta'ala waɗa goɗɗum ngo. Ko faalaɗaa kon e ko heɓuɗaa kon, ko ko heɓuɗaa kon ƴettata. Puisque o jaɓu mi jaɓata, na Allah tamuma. Si Allah tamima, ko ɗum ɗon ƴettata. Franchement. Donc, c'est très important. Donc, elle s'appelle Binta Tamba. Donc, merci à son manager. Donc, il s'appelle Moussa. Donc, vraiment, merci tout le staff, en tout cas, qui est en train vraiment de coacher Binta Tamba. Donc, Binta Tamba, est-ce que 2013, hiiduɗaa e Moussa haa o jombu ma, ou bien c'était comment la rencontre? Bon, ko vie privée non, quoi. Je suis désolé, mais quand même, menen anndi menen ko journaliste. Menen ko piiji ɗi fof men lanto, quoi. Non, c'est normal, ça. Ouais. No Moussa na 2013 min anndindiri. 2013, presque hari fayda mi gaynali yaadugol musique on, tuma tawi ko théâtre moni waɗde, kañum ma e danse. Tuma tawi ko Black Singer Romain arayno répétition. Ndeysaan. E ɗo Parc Hann, ɗo mi waɗayno répétition. Tuma tawi ko groupe gono ɗo ɓe namo Bilitol Black Fonsa Fola. Hari ko ɗum mi woni waɗugol troupe. Théâtre, yeeya 2014, 2015. Après groupe on saaki. Mi immori Yaraka ɗo, mi hotiri Thiaroye. Nder ko mi hotiri Thiaroye ɗon, kon 2015 mi anndindiri e Ibrahima Sall. E nder on temps ɗon, Allah waɗi tawi oɗo ko Moussa ɗo ko paykum makko, ko e on temps ɗon menen kadi e nder groupe affaire aro men anndindiri. Ok, c'est très bien parce que je te dis, hein, Moussa, c'est mon ami de long time parce que depuis Sopi FM, donc voilà, donc vraiment on le fait big up, hein, donc haray neeɓi parce que depuis mi anndiri wona hikka, hein, donc ça fait presque, ça fait des années, hein, depuis qu'on se connaît. Donc haray vraiment mi weltanike mo fota wona seeɗa, mais depuis wonduɗa e Moussa, est-ce que eɗa yiɗi avantage ɗin parce que wona inde ko ɓe haray ko moɗi ma, il faut qu'il soit forcément le manager de Binta Timbi. Hannde sa heɓi goɗɗo goo, si il est plus professionnel que moɗi ma, il faut que moɗi ma o seeda place on, o jonna wawɗo waɗde golle ɗen, en fait. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Depuis ko min fuɗɗi golludugol ɗo, mi tigi wowlirta ko plateforme ɗo fii haray ko commentugol fii ko moodi mum walla piiji goɗɗi gono toon. Parce que watan ko min anndindirta. Allah waɗi ɓe immi ɗo ɓe wotiri Fuuta. Wonoyi corona on ari ɓoyin toon 3 ans. Nder on 3 ans, woɓɓe immotono ɓaawo ga, ar mi jogitoma, arino goɗɗo goo haa propose no lan. Mi soodante matériel, scène musical complet, mi soodane clavier, mi soodane ko wayti waɗi ɗon piiji pour yo mi jogoma. Mais toujours, ɓay Allah waɗi hari lan yewtude mo ɗo mi wona e ménagère an, min mo toujours no woodi min mo mi habbi. Habbo haa si on ɗon arti ko wowlani lan wo, après mi wawata andugol min kadi ko mi wawata jaabagol goɗɗo goo. Parce que wona ya haaldude e goɗɗo e yeeso makko, ya o holla ma hoƴƴude ɗum, waɗa ko faalaɗa kon. Haray ɗum ɗo wona wonangol dimo. C'est vrai. Yeah, man, ok, donc, haray, vraiment, merci beaucoup, en tout cas, donc, voilà. Binta Tamba, donc je veux dire en tout cas, donc haray en salmini ɓe Tamba ɓen fof, kala mo anndanɗaa hoore ma ko mo Tamba, haray DJ Dia weltanike ma fota wona seeɗa. Donc, DJ, si c'est bon, après on va essayer de mettre un clip, après on revient sur le plateau de Diama TV avec DJ Diao. Donc voilà, avec notre sista, en tout cas, elle s'appelle Binta Tamba. Donc voilà, en aray non ko e concert ji ɗin, parce que mi lan anndi en golli e concert gooto ka, ko ɗi ɗiɗi, je sais, bon, voilà, lan anndi show ma on e concert, ɓe man kadi memminana men plateau on seeɗa quoi, a faami. Donc, DJ, si c'est bon, après on va mettre un clip de Binta Tamba, après on revient sur le plateau, si c'est bon. Voilà, donc, merci beaucoup en tout cas. Donc, tous les téléspectateurs wonɓe ɓe ndaarde en tout cas ka Diama TV, donc, comme on le disait, donc, voilà, haray, merci à tout le monde en tout cas, merci les amis qui nous regardent, hein. Donc, hannde men heɓaali appel ji, mais jama on no suivre, hein. Donc, voilà, haray, on waɗa tout 78 ans, en tout cas, waɗon, comment on dit, en tout cas, 116 82 38, en tout cas, accéder dans cette émission. Donc, voilà, donc, haray, l'émission s'appelle Sénéguinée Diaspora, enen e sista Binta Tamba. Donc, haray Binta, miɗo ɓurtanjinaade kadi, miɗo ɓurtanjinaade a participe ɗo concert ji bus ka. Concert ji wano honɗi e honɗi, au fait? Concert ji ɗi mi participe ɗo ɗin no ɗuuɗi, parce que si min ni mi toon wa on seeɗa quoi. Si min ni en kontay ɗin ɗon fof ɗo, en waalay ɗo. Si concert ji ɗin no ɗuuɗi. Ouais. Ɗe waawi noon kontude wona concert ji seeɗa rek. Ɗo min e tonton Mik min jouidi ɗo concert. Ok. Min e Mboma ɗo kadi min jouidi ɗo concert. Wono Petit Ba, min jouidi ɗo kadi concert. Ouais. Artiste ɓe ɗuuɗɓe min jouidi ɗo concert. D'accord. Mais ɓen ɗon fof ɓe sulla ɓen ɗo fof, donc est-ce que a heɓi esprit waɗugol featuring an e Mboma, walla waɗon featuring an e Habibou, honno? Honno, à part Mboma kadi inda ko an embauché ɗo concert? Mi jouidi Tonton Mik. Tonton Mik. Bon, est-ce que ɓen ɗon fof, tu as pensé à faire un featuring avec eux, ou bien ko manager jon woni o dogali ko duwa kon, ou bien ko an woni heɓaali on esprit ɗon waɗugol featuring, ou bien ko an woni faalaaka, au fait? A wonaali prête? Non, mi woni prêt, mais nde mi yahata haa mi waɗa programme ɗon, tawa on tigi on hawji ɓe. An hiɗa anndi so tawi woni na ngaddi goɗɗo, so yeetike ma o yehi, haray alaa ko wawɗa e makko. Ouais, ouais. Parce que franchement, hannde ɗa ɗon waɗde featuring an e Mboma, walla an e Tonton Mik pareil, a faami, si waɗi piiji, parce que anndi il faut que yimɓe ɓen annda huunde wootere. En fait, featuring ji wona waɗeede ɗin, a faami, exemple. Hannde Mboma si waɗi featuring e Binta Tamba, a faami, c'est vraiment, c'est juste donner un coup de main, quoi, a faami, e Binta Tamba. Mais le problème, c'est quoi, donc? Miɗo ɓurta ñala hannde sa tawama e programme, a faami, a anndi vraiment Mboma hino arde. An artiste on, ɗa doit préparade law, hara yaha e studio, waɗa couplet ji ma ɗin, a faami, waɗa refrain ji ma ɗin, a faami, prépara fop. Heɗoɗa juste, e acca espace artiste on. Inamo so ari, inamo vraiment, je veux faire qu'on fasse un featuring. Hara so gayni ara, o ɗumantinoto tun, o yaha kay studio après, o ɗumantino. Donc, y a pas de souci, en tout cas. Mais hannde hono hirɗa hannde concert ji ɗin, et puis man kadi, bon, voilà, est-ce que hannde Binta Tamba, sa déplacé Binta Tamba, a yoɓay mo cachet ou bien toujours ko okkugol Binta Tamba visibilité, mi innama ya ar, mi okkama visibilité, mi jonnama après man, mi yeeyinama, a faami, fans ɓe ma ɓen déplace o ara. Hara vraiment si mi haldidi e ma morceau ji ɗiɗi walla morceau ji tati, hara ko morceau goto suwata. Comment tu trouves le showbiz quoi, en fait? Ay, wona wango sengo ɗon kadi. Waawi wiide ɗum ɗon ko programme manager on. Manager jon no inni ya gollirno o, ko non wawata gollirgol. Bien sûr. Mais wona wa ko min fewndi ɗen ɗo ni, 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 ni. Wona wa wiigol Binta Tamba ar bokka e concert on ɗo joua des sons, walla ar yeeyana men ɗo prévente, hari meɗen waɗayno. Mais oɗo heure ni, ni, min alaa waɗugol ɗum ɗon. Parce que vraiment, je suis désolé, hein, donc voilà, il y a un promoteur qui est là, mais les promoteurs, c'est des businessmen, hein. Franchement, promoteur, mais je suis désolé, quoi. Promoteur yu bari ay tekkatuma lañ, quoi. Ñu bari xam naa leen, quoi, tu vois. Donc, ila nganndi wiitiiɓe ɗo ko kinji ɓe, meɗen nganndindiri. Wala ko menen wowi defude ataaya, quoi. A faami? Donc, meɗen nganndindiri, quoi. Franchement, moi, ce que je veux dire aujourd'hui, donc, franchement, hannde, si woni a ƴetti artiste jo, franchement, le respect, quoi, en fait. Yoɓu artiste jo on le transport. Parce que min, mi naala faami, ya yoɓu Binta Tamba cachet wano 1 million, walla 500 000, walla 100 000. Mais le minimum, c'est le transport de l'artiste que tu dois payer pour déplacer l'artiste. Mais kadi, onon artiste ɓen kadi, hiɗon jogii problème, ça, il faut le dire. A faami, programme waɗay ɗo, exemple, hannde ɓe yeeyi jooni, wono concert Sayfon à Dakar, walla un concert, bon, n'importe qui à Dakar. Donc, c'est les artistes qui appellent. Kaarijo, vraiment, ko mbo organise o concert, ko menen organise concert. Fii Allah grand, taw no relan ka concert. Ah, ça veut dire que fii Allah grand. Donc, on pense pas te donner quoi que ce soit. Donc, il faut que les artistes aussi, ñu am fulla ak fayda, bu toll ni, si woni vraiment, si Aujourd'hui, Arafat joue à Dakar. Tu vois, c'est parce qu'il a travaillé, il a bossé. A faami, on l'a fait venir à Dakar. Mais an kadi gollu, a faami, sa golli, a faami, promoteur jo ya ɗaɓɓita ma, quoi. Mais le problème, c'est quoi? Yimɓe ɓen no hawji pour hiye lan, quoi. Jama on no hawji pour hiye lan, pour être sur scène. Argol, bon, ko mi woni kaari, ko mi woni kaari sur scène. Mais ça n'a pas d'importance. Parce que ko ya ar, adda famɓe ma ɓen, ɓe utilise famɓe ma ɓe, ɓe yeena ma prévente, a faami. Ko wowlano ko la plupart, on ne respecte pas. Ɓe ina ma deux sons. A faami, ara ha hakkunde joue premier son, deuxième son. Ɗum ɗo, moi, je suis là, hein, je suis un DJ, des fois on le fait, hein, parce que, il faut le dire. On a conseil jamen ɗi men waɗa ɗo, a faami, donc on le faisait, en fait. Donc, franchement, ɗum ɗo, moi, c'est un appel que je lance, en tout cas, à tout le monde, en tout cas, tous les artistes. Donc, en tant qu'un artiste, franchement, il faut annda heɓa ko wiyetee, a faami, heɓa expérience mo anndanɗaa hoore ma hannde. Franchement, si woni a yii programme, gollu haa accaa ɓe nodda ma, hara ko promoteur ɓe noddu ma, ɓe heɓa ma cachet, quoi. Donc, c'est très important. Donc, hannde e wowlay kadi fans club ma on, donc, en tant que Binta Tamba, haray famɓe ma ɓen, ko honɗum ɓe habbi e Binta Tamba, projet ji ma ɗi duwaɗa waɗde ɗin, parce que 2013 jusqu'à nos jours neeɓi, quoi, en fait. Hiɗa duwa yaltinde un mixtape ou bien un album ou bien c'est quoi, ko honto fewndi ɗon, quoi, en fait? No famɓe ɓen ni, hari ɓe saggini haa ɓennda. Ok. Min no neeɓata hara ko ɓe sagginoo kon ɓenndi. Parce que wonno ko ɓe sagginoo kon, ɓe fuɗɗike ndaarugol so tawi woni lanɗan e weli mum. Ɓay wano haa famɓe ɓen avec manager jo an on ɗo, ɓe waɗananno concert spécial fii Binta Tamba, ɗum woni lendemain Tabaski on. Ah, feƴƴuɗo ɗo ne? Ah. Ok, honto ɗum wonno? Oxygène. Ok, mais machallah, heɓuno yimɓe quoi. Yettude Allah. Ah, meɗen ɗon yewde pour fiyo no invita yen, e haali. No, tawi onon ɗon jogii kadi, anndi so tawi woni programme ji ɗin ngukkodiri, haray mo ɓe koye wakkuki ɓuri. Ouais. En tout cas, donc, haray, vraiment, merci beaucoup, Mister Moussa. Donc, haray, vraiment très, très, très important pour un artiste aujourd'hui. En tout cas, yo heɓu staff, yo heɓa manager, yo heɓa, en tout cas, ce qu'on appelle le background. Donc, c'est très important. Donc, haray, en weltanto tout le monde. Donc, haray, meɗen ɓutañinaade ɗo e fin d'année on. Haray Binta Tamba o yalti ka marché ou bien haray a wonal taw prête? No, inchallah, fewndo on, haray toujours meɗen ombi hoore amen, tumbi watti e juuɗe Allah e juuɗe mooɗon onon. Parce que wo hondu wooturu no sappo kono foy gonata. No laaɓi. Sa nani hannde artiste jo dingi, ko Allah e dige ɓen. A yiyata hannde ka artiste jo tun immi yehi golli golle mun ɗen e ɓaawo dige. Kono non kadi, non, attends, écoutez, tu sais, non, on avait artiste, il faut qu'on en parle. Parce que vous savez, aujourd'hui, Binta, Binta, min hannde, ko mi woni wolde ko, min ko média mi woni wolde. A faamude, min hannde, hannde, Binet, Binet. Hannde ko fewndo mi wolande chaque fois innde Binet, yimɓe ɓe non, non, DJ Diaw, ɓay ko en forme Binet. Ko woni o ko exemple koye Binet wolata. Mais non, onon ɓe artiste ɓe, vous devez être reconnaissant. Anndi fewndo, Binta, si goɗɗo wallima huunde, menen ɓe DJ ɓe, on faami, menen min alaa ɓuri onon ɓe artiste ɓe. Ko artiste e DJ inna, a faami? S'il y a pas DJ, y a pas artiste. S'il y a pas artiste, y a pas DJ. Ko enen mbokki mbuus, ko enen duwa yaadde. Mais artiste jo, ko ya wallu mo, ko ya ar ka télévision, tega clip makko on, yaha ka radio, wola innde makko, waɗa promotion makko, so heɓi cachet, o yoɓama, o hokkatama 100 francs, so heɓi contrat hono Europe, o naɓortama, o jontama e 100 francs, a faami? Ko aro romba ma, ina ma, eh, DJ Diaw, ça va, hara, boy, hiɗa ka gayka quoi, en fait, tu vois, y a rien, c'est-à-dire, y a rien qui avance quoi, en fait. Non, ɗum Donc, onon artiste ɓe, il faut être reconnaissant dans la vie. Ɗum moƴƴa. Il y a beaucoup des artistes qui sont là, ils sont pas reconnaissants. Ɗum min koye télé mon wolde. A faami, artiste ɓe pusno ɗo, je dis pas toi, je suis désolé, parce qu'on n'a pas eu à travailler. Mais il y a de ces artistes qui sont là, on a eu à travailler, ils le connaissent. Ɓe anndi ko mi wolde kon. Voilà, fo nem kadi mi hulay wowlugol yeeso maɓɓe. A faami, donc je dis carrément, a faami, ils sont pas encore reconnaissants, ɓe fof maɓɓe. Woni DTM, woni Muslim Hezbollah, a faami, woni Biret, ɓe fof maɓɓe, ils sont pas reconnaissants, ɓe anndi ko mi woni wolde kon. Donc, franchement, il faut être reconnaissant, parce que menen, min heɓi gollugol ɓaawo maɓɓe quoi. On a eu à travailler, hannde, le son de DTM, a faami, yawno haa ɓeyni lan, a faami, DJ Nema. Donc, le son là, min ko mi waɗi on promotion makko Dakar ɗo. Hezbollah fof ino anndi ko ɓe fuɗɗi, a faami, ka émission DJ Diaw. Min, c'est moi qui a fait la promotion de Hezbollah. S'il y a un autre DJ qui fait, donc moi, je l'ai fait depuis. Moi, j'ai contribué, a faami, le pierre à l'édifice. Ɓe anndi, na fene ɓe annda. Hannde Binet sa yi mo era ɗo, a faami. Min Binet ko mi yaltini mo e suudu, Wakam ɗo. Min ko Winda Diabo mi mo, ko concert Winda Diabo mi Binet. Min ko min naɓi Binet studio. C'est moi qui a payé mon argent. Waɗani mo premier single makko, c'est aɗa annda hay fus. Mais hannde honto, ils sont même pas reconnaissants. Ils sont là, ils me suivent en direct, c'est ce que je dis, en fait. J'ai pas peur de ce que je dis. Donc, haray, franchement, Binta, on côté ɗon, min ko Binta ma, menen meɗen duwa on wallude, on est d'accord. Parce que menen ko médiaji men woni. Kono onon kadi artiste, on doit wonde reconnaissant envers les acteurs culturels. C'est très important. Non, c'est très important. Donc, haray, vraiment, merci beaucoup, hein. Donc, haray, men anndi de, kadi concert no woodi, en tout cas, lendemain Tamkharit, hein. Donc, ça, c'est le 29. Enen e hombo, enen e Ousmane Paykun, kañum e Jiwun Sori Fatako, donc, kañum e hombo, kañum e honno. Comment il dit ça encore? Le troisième artiste là, comment il s'appelle? Ah, Badiane. Le troisième artiste, Arafat DJ. Donc voilà, donc ɓenen faala ayɓe kesum, mi annda. Wo ko honno ɓe ayɓe lanndi men respectude. Donc, aray DJ, si c'est bon, après waɗen clip, après on revient sur le plateau de Jama TV. Voilà, donc, aray, merci beaucoup en tout cas, tout le monde, à tous qui nous regardent en tout cas, donc, aray. Mi wonitay ɗo jama on ka Jama TV ɗo, vraiment, meɗen woni ɗo e grand jo, anndanɗa hoore ma. Ce n'est même pas un grand, un petit, hein. Badiane wala respect yimɓe ɓen quoi, vraiment, on teddina jama on quoi. Donc, a heɓay koɗo, o yaha o yewde on tigi, donc, aray, vraiment, c'est pas du respect quoi, en fait. Ko jama on anndu quoi, donc, aray, vraiment, goɗɗo si wiyama Badiane, haray, vraiment, c'est pas du tout bon quoi. Donc, haray, merci beaucoup en tout cas. Donc, haray, Binta, donc, haray, vraiment, l'émission tire à sa fin, haray, ko honɗum yo ɗum ɓetta ɗon, après, jonne rendez-vous, inchallah, donc, haray, ɗe balɗe, parce que menen, tous les samedis, meɗen ɗo à partir de 17 heures, inchallah. Donc, ko ɓettata ɗon, haray toujours ko digeeɓe ɓen e artiste ɓen, ko ɓe ɓeydo yurmondirde, ɓe jogondira mo bee wallira oya, berka waawi ɗon. Haray waɗaali ko run an be ɗun an. Haray innaali min si Binta Tamba araali wulliti e an, mi wallitotaako mo. A min kadi DJ Diawo no jogii haaju, so tawi woni ko min wallata mo ɗon, o neeɓay haaju makko on gasaali. Haray en waɗiraali ɗun ɗon fow. Salminen wonɓe en e ndaarde ɓen fow. Kala heɓuɗo feere ndaarugol en, e mo heɓaali feere ndaarugol men. Neeniraaɓe men no ndaarde fewndo ɗo e baabiraaɓe men fow, hiɗen salmini ɓe. En weltani Allahu subhanahu wa ta'ala, on weltori fof. Weltori DJ Diawo avec mon manager e grand jo an on ɗo. Ko on no grand jo an on, ko Badiane ka. E grand jo on ɓaawo to kadi, ko on no. Grand Wuri, giɗo jama. On nani ko giɗo jama ka, awa ko giɗo men en fof kadi. Toujours hara yo Allahu subhanahu wa ta'ala on ɓeydu en wallude. Amin ya Rabbi. Haray, vraiment, merci beaucoup, hein. Donc, merci à tout le monde, en tout cas, tous qui sont scotchés, connectés, wonɓe ndaarde Jama TV. Donc, haray, en tout cas, enen e Binta Tamba, hiɗen wonduno e makko ɗo ka émission men, émission on enen Sénéguinée Diaspora avec DJ Diawo haray. Mais salmini tout le monde, à tous qui sont vraiment à l'écoute de cette émission. Merci à mon ami, en tout cas, Mr Magada Pita. Merci aussi à Billy Boy, en tout cas. Bienvenue à toi, petit, en tout cas, donc, dans cette émission, Billy Boy. Voilà. Yama ganano. Mais alors, non, on yejjitaali hannde, c'est l'anniversaire de DJ Boss. En tout cas, DJ Boss, donc voilà, wonɗo ADA non, donc voilà, hannde ko l'anniversaire, l'incontournable DJ Boss, donc haray men hewti hannde kikiiɗe. Merci à tout le monde, tous qui sont scotchés, connectés, wonooɓe ɓe ndaarude ka Jama TV. Quant à moi, DJ Diawo, je vous donne rendez-vous, inchallah, samedi prochain à partir de 17 heures avec d'autres invités. Haray, merci et bye, ciao, DJ Nema.